daily kok to nai tong nai khapang ni joto lokosong na belai kheno khaka habte hamjangmung lamsumung ye pharo tini 8 March 2023 o salo hasteni bobakra tei sini Home Minister Amit Shah bai mala jani kok sabai mung panda sini Tripurani State Guest House to lokorok puilano nakar mungsano ora asik loudly aba khorang kotor khe kok semanglak tamke ekdom sing o State Gate House ni nok bising habani o gate kana o dogla mo ke sing nasing laijak oro gobangma police proshashan naima thangrok ei bebak sini kok tuma thumnai eba media rok jotono nasing laijak gobangma yang phataro ke tongo gobangma proshashan ni malkhung rok gobangma katal mantri rok haste hapang ni ngei rok paisok belaijak sini bobakra bai kok salainan baginai oro buskang dokumen kana police proshashan police naima thangrok yang masini kok tuma thumnai rok aikena phatara singna ma kisa phunglaiana yang pasingoi ko gobangma lokorok nasing laijak thakao hastini joto lokorok tini no salno saimanjak khana saiman bai khina nei onar baksa bakhal lek tele tonglai bai khina no compromise no alliance ni phasingo da thanglainai na kathalai mungni phasingo da thanglainai aba joto solution rok constitutional solution ke mani thangno aborongna nasing laijak fighting kesang atabo kisan yaplono bobakra nongkhori phayana जों दालाक सिताक बिनि खुटिबो बरनि खुटिबो जों कक खाना बाकै नंनो कोइनाय नासिङै दं देहिनै लोकरो लाइखेनो लरबो नासिङलाइजां खाना तामबो तुइ फाइनो कथालानि फासिङो दे ना नो अलायन्स नो कम्प्रोमाइज कन्स्टिट्यूशनल सल्यूशन फासिङो दे थांलायनाय बेबाक बिनि सानमुं बिनि मानथाय मानामुं सुंमानि फासिङो ताबो कक साबलायमुं ताबो फानो पायाको दामसा दामनिङै थांगा नंखैनाको ओ स्टेट गेस्ट हाउस ता हाबलायजाक tambo tuwi phaino koktoma kam hasteni lokorokni bagai जों koktoma thonai rok haikeno chaya nang yakari phung sarik dibor ambulance mal khungni slaipan chelayo pacha achupsa pacha phaji rokini saw gangama phayo oba haikeno koktoma thonai rok boro tini phaisok pailaijak borok baksa ba phungni maisajak diboni maisajak sajakya phungni maisajak sajakya bo hairok tongbai lokorok जों joto sini hamkrani phasingo nongno phunungna bagai nongno kok awaina bagai oro phailaijak koktoma thumai rok paiding keseng lokosokno nai tongni nasingui tongdehni koinai kisani yaklo phaisok paiana sini bobakra song tei Home Minister Amit Shah ji bongni khokti sing kisa kok khana lainai hambai belai khano nasingui tongdi